И нӧшта спорт йылысь. «Строитель» Сыктывкар да Москваса «Динамо» вежсисны вермӧмъясӧн. Медводз странаса юркарысь гӧсьтъясӧс миян команда ордйис 13:5 тшӧтӧн. А мӧд матчын нин Сыктывкарысь спортсменъяс ворссисны 9:5 тшӧтӧн. «Строитель» Сыктывкарлы сезонын тайӧ коймӧд нин ворссьӧм. Но талы видзӧдтӧг турнирлӧн таблицаын миян команда медводзын. Архангельскысь «Водник» кольччӧ 13 очкоӧн. Февраль медводдза да мӧдӧд лунӧ Сыктывкарса котыр паныдасяс Уфаысь «Кировецкӧд».